Lalu lalu utai di malam tu di nang udah di padah iya nya utai kunsi nya ba 1 Timoti enggau ba 2 Timoti. Ba ditu kitai meda ba 1 Timoti enggau ba 2 Timoti lalu surat tu iya nya ditulis iya nya Saint Paul lalu kitai nemu bekeni ke sejarah Paul lebuh iya agi bedau nemu Tuhan, bedau iya bedau iya nama nya uhh nemu pemendar enggau bedau nemu sapa Tuhan nya. Kitai nemu bekeni ke sejarah Paul. Lalu lebuh iya nulis surat tu ngagai Timoti iya laban ti uhh Timoti tu iya nya nya siku nama nya baka ke anak rohani iya neh. Ya laban Timoti tu ti enggau iya lalu lalu Timoti tu meh ti nyadika nama nya uhh tau tersebut nyadika tulang belakang iya dalam iya ti melayani. Lalu lebuh Paul nulis surat ke pengujung iya tu ataupun ba tiga surat ke pengujung 1 Timoti, 2 Timoti enggau ba Titus itu iya nya surat ti kepenudi iya sekali uhh laban iya nulis surat tu iya nya iya ba dalam jil ba dalam menua Rome. Lalu ukai ngamai aku pechaya lebuh iya nulis surat tu ngagai Paul uhh pelaba aku mayuh utai ke banyak ngachau nanggun aku iya tapi aku pechaya enggau uhh enggau keintiman iya enggau Tuhan enggau nama utai iya beserah ngagai Tuhan nya ti ngasuh iya ulih uhh ulih nulis surat tu ngagai nembiak iya uhh Timoti. Lalu ba satu surat Timoti, ya ba satu surat Timoti ditu iya nya mayuh ngundan ataupun ngajar kitai bekeni ka Rasul Paul madah ngagai Timoti awakka kitai selalu besedia, ya selalu besedia enggau macam-macam utai di uh, di tempuh kitai, macam-macam utai ditujah dalam nama nya dalam kehidupan kitai ti nyadi orang Kristian. Lalu ba pasal keterubah iya nya bejaga ari ba pasal keterubah kitai meda lalu bekeni ka uh, Paul ngasuh Timoti awak ke Timoti terus uh, nama nya terus uh, ngasuh iya mendekat agi enggau Tuhan ataupun ngasuh iya agi semak agi enggau enggau kena enggau Tuhan lalu uh, bersaksi ke pemanah Tuhan dalam pengidup uh, iya ba enggau orang bukai. Lalu ba uh, udah nangka dia tadi ba dalam Beterima kasih ngagai Allah Taala. Ya. Ba dalam tu tadi iya nya kitai meda uh, mayuh utai ke diasuh Paul uh, tanya ngasuh Timothy awak ke ngasuh nama nya seruran beterima kasih dalam semua utai. Ya. Bisi ninga nama ti aku? Hari ujan kami ditu. Bisi, ya. bisi. Lalu bisi, bisi. Hmm. Ya. Lalu seterusnya dalam pasal ketiga iya nya awak ke ba dalam pasal ketiga itu Paul ngasuh nama nya uh, ba pasal ketiga tu mayuh ngundang iya nya awak ke orang ti nyadi ke ketuai gereja. Ba pasal ketiga tu mayuh ngundang kini ke kitai ti sebagai pemimpin dalam gereja bekeni ke kitai mai pewatakan kitai, bekeni ke kitai mai kepimpinan kitai, bekeni ke kitai mai uh, perangai kitai, bekeni ke kitai mai ulah kitai, bekeni kitai ka nyadi ke pemimpin ti uh, pemimpin ti ini kena nyebut pemimpin ti uh, di uh, pemimpin ti badas dalam siti-siti uh, nama nya utai ke di ditanggung kitai ba gereja ya. Enda milih nya dalam ni pelayanan, enda milih nya kitai ba dini sukut nama nya pelayanan. Lalu ba yang keempat iya nya Tuhan mega uh, ngajar kitai bekeni ko kitai ba pasal keempat Tuhan ngajar kitai bekeni kitai terus agi uh, uh, betuai ke Tuhan siku aja lalu awak ke kitai terus nemu ni uh, nama nya pengajar ti amat ni mega pengajar ti. Bula maksud nya tadi awak ke kitai enda nama nya nemu bida ke ni utai ke amat lalu ni utai ke bula ba nama nya ba pasal ke-4 pengajar ti palsu. Lalu ba iya ke-5 lalu ba iya ke-5 sekali itu madah bekeni ke ba iya ke-5 bertanggungjawab orang ke arap ya. Lalu ba pasal iya ke-5 itu bekeni ke tanggungjawab kitai enggau hubungan kitai iya enggau orang ti arap enggau reti tadi ba dalam tubuh Kristus. Lalu ba pasal ke-6 iya nya bekeni ke kitai terus bekeni ke kitai milih dalam ba pasal ke-6 tu kitai Paul nyebut ngagai Timothy lalu ngajar kitai bekeni ke kitai selalu ngulih ke nama utai ke dikingin kitai. Adakah kitai ke ngulih utai ke sementara enggau mega utai ke kekal ya dalam kehidupan kita. Nya ba 1 Timothy, surat 1 Timothy. Lalu ba dalam 1 Timothy tu ia nya aku nyimpul ke iya enggau namanya leka jaku ti bunyi tu: awak ke sebagai kita ti nyadi nembiak Tuhan, sebagai kita ti dalam melayani ya dalam nama utai ke ditempuh kita, awak kita semampai kering lalu bersedia dalam semua utai ke datai dalam kehidupan kita ya. Lalu ba 2 Timothy ya, tu aku nekan kaji ba 2 Timothy. Lalu ba 2 Timothy tu kita meda bekeni ke Paul ngajar ataupun bekeni ke Paul namanya nangkan Timothy ya, ngajar Timothy. Lalu aku kemai kita meda ba 2 Timothy 4 1 ngagai 8 ya. 2 Timothy 4 1 ngagai 8 tu ianya surat ke penghujung sekali bekeni ke Timothy okay, Paul namanya Paul nusui namanya surat ke penudi sekali ya. Lalu dia madah begitu di mua Allah Taala enggau di mua Jesus Kristus ke deka ngakim orang ke hidup enggau orang ke mati ya, ketegal ya deka datai baru enggau ketegal perintah ya, aku deka ngasuh nuan nusui jakunya lalu ngasuh nuan nusui jakunya lalu madah nusui jakunya nemu ke maya nya atau kena nguyang ke hati orang ngelara enggau merangsang orang ngena penghabis ya. Kita boleh baca 2 Timothy 4 1 sampai 8 ya. Itu ba dalam tu kita beda ba terubah ya sekali ya dalam sekali mungkin sama tu kita ngasai ke kita kadang-kadang kita nak nemu namanya nama utai ke di apa ni tu nyebut nah okay. Awak ke terus ya ba dua ba pasal ba Timothy tu nya mayuh ngajar kita ya begini ke kita terus ber amat-amat sekali ngagai Tuhan. Lalu ba 2 Timothy dalam surat yang kedua tu nya begini ke dalam okay. Lalu ba 2 Timothy tu kita boleh meda. Ya bekeni ke lalu dalam ayat yang kedua tadi sebut ke tadi ba 2 Timoti 4 1 ayat 8 nusui jaku iya lalu majak nusui jaku iya nemu ke maya nya ngena tauka enda nguyangka ati orang ngerara enggau meransang orang tauka ngena pengabis pengeliat ati nuan lebuh nuan belajar. Lalu ba ayat tu Rasul Paul ngasuh kitai terus majak nusui berita manah tu ngagai orang ti bedau nemu lalu bedau ninga jaku Tuhan. Manah ngagai kitai ke nusui jaku Tuhan dalam nama kitai dalam kehidupan kita, susah senang kitai tetap nusui jaku Tuhan laban jaku Tuhan nya ianya sumber kehidupan kitai. Lalu ba ayat ti ke 3 ianya laban nuan lebuh nuan ngajar, laban maya deka datai alai orang enggai mendingka ajar ti ngena tang ingin deka ngumpulka bala pengajar ke deka nyebut utai dikerinduka sida iya. Ya. Lalu ba dalam tu tadi, ba keempat tu tadi, lalu awak kita nemu bekeni ke Paul terus majak nakan Timothy, merangsang Timothy awak ke Timothy terus lagi belanda sampai ke adan ataupun belanda sampai ke penghujung tadi ya dalam ya melayani ya sebagai nembiak Tuhan. Lalu ya mungkin tak panjai aku malam tu ya. Lalu dalam 2 Timothy tu mega gitu Paul ngasuh kitai awak ke kitai jadi askar Kristus ataupun jadi ke jadi namanya pejuang dengan menghadapi penderitaan sebagai berkena kita terus jadi ke askar Kristus yang lebih lagi. Kalau awak ke kita terus awak ke kita setia ngagai Tuhan ya. Lalu Paul menggang ingat kita awak ke kita teruslah terus belanda sampai ke adan, belanda sampai ke penghujung ya. Lalu awak ke kita tetap setia enggau Tuhan, tetap setia lalu terus sampai ke adan, sampai ke penghujung ya. Ya. Ngajak hari aku ya. Terima kasih semua, Tuhan berkat kita semua. Ya. Wow, terima kasih ni mana amat tajak pen ya bakal ke ringkas tapi sesuatu yang dipelajar bab itu nya pasal penghidup Timothy dipelajar kita nya hari 1 Timothy ngudah Timothy nuan beri satu gambaran ti baku gambaran ti nemu Timothy tu nanyalah bakal kita bakal bakal step ikut kita dalam kelas pemuridan tu, bakal kita ti mela Tuhan ya. Lalu utai ti aku meda nama ti dah dikunsi Brother Daniel tadi lebuh mai aku meda ia bisi nganjung ya po tugasannya megang ngagai aku, aku dah bisi nyimpulnya tulis ku tinggal berupis, tapi lebuh mai aku ningai ya bisi betul macam bisi tambah ya dia, tapi nya utai ti dipelajar kita malam tu pasal 1 Timothy dengan 2 Timothy ya ke paling kita sebut Brother Daniel tadi, kita semampai bersedia. Semampai bersedia tu ianya salah satu perwatakan pemimpin yang perlu kita bisi lebuh maya kita ba dini dini indur kita. Ina 1 Timothy munyi kia tadi madah bisi babak yang ketiga berkeni ke Paul ataupun merangsang, so kita mendak dia berkeni ke bergaya kita patut milih orang ti jadi ke ketua gereja. Jadi bab itu adalah jago ke pasal karakter laban kita lebih maya kita dalam dalam kita belajar setiap bab-bab tu satu tadi di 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 tengah aku dalam tu ianya pasal karakter kita, pembentukan karakter kita yang megang nangkan selalu bersedia. Jadi ba itu ianya Timothy mega diberi jaku aja pasal jalai jadi ulun ke badas. Ada ke Jesus Kristus ngau pasal tanggungjawab ya ke semua gempur orang ke arap. Nak nyalah-nyalah baka nama tadi diajar oleh 1 Timothy itu ianya diperturunkan ngagai kitai. Kitai tu mega orang ti udah nemu pasal pemendar, lalu kitai tu bisi pengawa kitai, tanggungjawab kitai untuk ngajar orang bukai. Kelimpah ari kitai ke bersedia. Lalu ba 2 Timothy, nama ti boleh aku ba 2 Timothy dari Brother Daniel tadi, ianya beramat ngagai Tuhan. Ya, beramat ngagai Tuhan. Arinya di tu Timothy diberi jaku lalau ngambil ke ia nak ngau orang berkelikuh lah, lalu anang begulai dengan orang ti berjakuk ti ka ngemelik kurang kan, ada utai yang ada mai penguntung tang semina ngerusak ke orang ke mendiarti tadi. Ditu Paul merangsang awak ke karakter Timothy tu jadi tuai besar nya tadi ya. Ya, berarti tadi okey setakat dia beramal dengan Tuhan dan karakter yang bagi dia bentuk. Udahnya dalam semua perkaranya Paul ngasuh Timothy ngingat ke teladan ari penghidup julu ati Paul empu, ianya pengarap ya, pengeliat ati, pengerindu ya, pasal ya ke tanat ke pemerintah. Nanya okey labuan lebuh maya aku ngingat kenyataan aku cukup tersentuh laban lebuh maya kita jaku ke pasal orang ti orang Kristian. Ya, kita bisa dua itu tu, orang Kristian ngo percaya ke Jesus. Kita mudah amat kita madah kita orang Kristian, tapi sukar amat kita ke ngajar ke tanggungjawab kita jadi ke orang ti percaya. Jadi berjaku pasal Kristian tu nyamai kita uliah madah berketuk-ketuk. Tang menjadi satu orang ti percaya ke Jesusnya adalah sukar laban kita membawa satu tanggungjawab yang besar ya, ngagai setiap ikut orang. Jadi teladan. Aku ingat ke nama teki daripada Paul bab Efesus mega yang merangsang orang bab Efesus dia. Ingat contoh ke teladan aku ke Paul. Nama erti contoh ke teladan Paul? Nama yang nak madah ke contoh teladan orang bukai. Mungkin maya yang ingat kiampu. Laban ya dah nujah ke namanya yang masuk rumah jil, ya udah macam-macam tertempuh yang ni ya. Apatah lagi kita ke detuk zaman detuk indah lebih ke dalam musim pandemik tu. Ya, terima kasih Brother Daniel ngingat ke kita megak dalam musim pandemik tu, baik suka, baik pedis. Ingat ke Yesaya, Tuhan dekat ngeriang ke kita bakal burung menawal. Awak ke lebuh maya kita terbaik makin tinggi tu ya, makin makin kuat lagi kabut biar balai, kita terbaik makin tinggi, indah lebih gi dalam musim pandemik tu. Jadi awak ke 1 Timothy, 2 Timothy tu nama tadi kunci Brother Daniel megak yang memberikan satu dorongan bagi kita semua. Indah aku rasa yang pun megak, ya, Brother Daniel pun megak. Aku ngasai ke yang megak, lebuh maya yang belajar tu, lebuh maya yang maca tu, aku ngasai ke yang pun megak mempu belajar identiti oleh Paul ngau Timothy tu, ya. Okay, terima kasih Brother Daniel, mana Ahmad. Aku cukup-cukup terperangsang hati. Aku cukup gagal. Dan aku ngasai ke utetik namanya utai ti lebih li ari nya. Ya. Terima kasih, Daniel. Okay, thank you, thank you. Eh, tempat jari ke Daniel. Jari lagi Brother Daniel. Tuhan. Haleluya. Okey, ngau tu mega kita kat ninga ari Sis Roslin. Ku jerah dengan Sis. Okay, terima kasih, Pastor. Shalom, Pastor Olivia ngau selamat lemai. Shalom bagi semua kita lah, semua kita namanya di belajar buat kelas pemuridan tu. Cuba ya puji ke nama Tuhan. Terima kasih ke mana Allah Taala laban beri awak lalu beri peluang ngagai aku ngagai semua kita lah uliah sama datai. Hari 4 kan aku madah aku selalu busy kan. Sehari tu merti na bala pejabat residen 12 bahagian sudah nganjuang sebedau laban report sebedau pukul 12 tengah hari. Sehari tu tumu sudah nganjuang, bisik udah nganjuang pukul 11, pukul 12 mayu ada nganjuang. Lalu paling last tu pukul 3. So udah data datai, lalu kami dua siku orangnya lalu analisis data, lalu ngagak dashboard, lalu ngagak, lalu terus anjuang lah ngagai KLKN, lalu anjuang ngagai bos ke atas, lalu uliah lah aku tu tadi fokus ngagai pembentangan labannya nada irau kenya lagi. Puji Tuhan laban. Ti ngelama tu tengah malam baka tu agi murang nganjung report bedau siap laban ngan nyadi enda dianjung lalu dianalisis data nya seorang ka nemu berapa percentage keuangan. Jadi utai ti manah puji Tuhan manah naga sida ya nyadi nya kuasa Tuhan. Kedua pembentangan aku tajuk ya adalah Filipi. Jadi aku diberi tugas berkongsi lalu boleh agak nganjung tajuk dalam keadaan namanya harap pastor nulung meda lah lepas bisi tanya salah tulis peda aku salah ejaan aku dah danjung ti sempat ila membetulkan baru nganjung yang ke manah agi lah ya. Jadi aku bisi slide kena aku membentang pastor allow aku tanya sekejap ya. Okey, dah. Okey. Bisi, bisi meda? Okey, bisi, bisi. Okey ya. Alright. Filipi tu nadai nadai mayuh ga iya empu nama nya iya empu muka surat lah. Puji Tuhan nadai nadai tebal lah pia diberi pastor tang secara pri macha Filipi tu ah iya empu semua nya isi magang-magang. Reti ku aku tadi ah every ayat nya adalah poin-poin ti nama nya ti ukai tak puin magang. Pia ke reti iya tadi. Nadai ulih enda ibuh diulas nuan agi, enda ibuh dipaham nuan agi. Nang direct to the point. Setiap jaku nya alai lebuh aku macha, lebuh aku berati, aku enda nemu bekeni ka ninggal ka. Asai ti ka diambi magang. Tang ga nyadi ga laban kitai bisi limit jam. Tang ti kitai macha Pilipi nya ari mula sampai akhir nya mah jaku ti direct to the point. Nadai perlu nuan ukai jaku sempama, ukai jaku perlu diperati, tak tak siti-siti ayat nak siti poin ti cukup amat beguna ba kitai ti sebagai ketuai tauka kitai ti sebagai orang Kristian ti amat-amat diperansang lebuh kitai macha surat Paul ngagai orang di Filipi. Aku start enggau latar belakang ya laban nitihka kitai empu format lah. Iya nya buku tu ditulis sekitar taun 62 enggau 63 tahun Masihi. Jadi surat tu ditulis maya Paul dipenjara ya lebuh iya di dalam jail ba menua Rome. Tema surat tu iya empu isi ati Paul empu ya lebuh iya ngaga surat tu lebuh iya nulis tu ngagai raban orang eklisia ti diau di menua Pilipi nya madahka bekeni pengaga ti diasaika Paul, pengandal ati iya ti idup di dalam Tuhan lalu lebuh iya nulis surat tu ngagai Pilipi, tu lah eklisia ti terubah ditubuhka iya ba menua Europe ti diperintah maya nya, iya nya perintah Rome. Lalu kota Pilipi tu siti kota di menua Macedonia Timur lalu nitihka sejarah penyauh iya ari laut Ijia ya ya bisi digaga nama nya iya empu arrow warna merah nya dia lah endur kota Pilipi iya nya zaman Paul kota tu adalah siti kota ti sangat terkenal lah enggau tebilang sebagai kota endur sedadu lah pertahanan. Nyadi Paul ti niri ke gerija di Pilipi lalu raban ti di Pilipi nya adalah eklisia ti dibangunkan oleh Paul eh. Enda enda nyalah-nyalah baka ti kitai bisi house group kan. House group nya kitai sebagai ketuai house group kitai numbuhka siti ba taman nya bisi house group. Baka nya iya satu hari kitai tu nyau de pindah ke bukai lalu sentiasa ingat ke bekeni raban ti ba taman nya tadi. Contoh nya lah iya nulis surat lah. Laban orang kelia nadai telefon, nadai chara bukai, surat nya meh ditulis lalu ti diperati. Aku pechaya kenapa Tuhan ngaga surat tu nya masuk dalam Bup Kudus laban surat tu adalah siti ari utai ti perlu dititih lalu mayuh ngajar kitai. Bekeni surat tu ngajar orang di Pilipi, bekeni Paul ulih meransang orang di Pilipi lalu aku pechaya Tuhan meri jaku. Nyadi utai ti dititihka kitai laban bekeni iya ulih meransang orang di Pilipi baka nya mega iya ulih meransang kitai ke ba zaman diatu. Nya lagi kitai meda bekeni cherita kaitan nama utai ti terjadi di dalam bup Pilipi. Okey, sebagai pengenalan, tuju surat tu ditulis maya nya adalah sebagai siti tanda terima kasih Paul ngagai orang di Pilipi. Iya amat-amat beterima kasih laban iya sangat rapat enggau raban eklisia di Pilipi, lalu iya deka meri tanda pemeri laban orang mayuh dalam tusah kan iya dalam jil tadi enda. Orang Pilipi mayuh meransang dan aku pechaya orang Pilipi mega besampi ke iya. Dan orang Pilipi mayuh nulung iya dari segi apa-apa utai ti diperlu iya terutama ti kitai macha enggau terang iya bisi mantu ari segi keuangan iya mega ngenangka Baka ni orang din meransang iya lalu iya mega ngena peluang nya meransang ngambika sida berani kering ba pengarap taja pan sida dituntung penusah. Aku nemu utai bisi ketuai tiba-tiba ketuai kitai nya dalam keadaan ti enda disangka kitai sama ada iya sakit ka sama ada iya meninggal ka kita enda nemu ya mengalami satu ujian ka dituntung penusah baka ni asai ati anak buah iya akan meri kesan. Jadi beketu mega utai ti nyadi maya Paul nulis surat ngagai orang Pilipi laban iya dalam jil. Bah baka ni ka enti orang nya agi baru dalam pengarap ya ba menua Pilipi bah nama kebuah ketuai kitai tu ti meransang ti meri kitai ajar nya ditangkap orang nya dalam jil. Bah ni Tuhan. Kadang nya selalu nyadi ba kitai terutama enti kitai agi baru dalam Tuhan ya. Kitai meda macam oh lebuh kitai nyadi orang Kristian tu macam nadai agi penusah. Ya tang jaku Tuhan madah kitai sagi kitai mensia kitai agi mengalami utai lebuh kitai diau ba dunya tang janji Tuhan Tuhan muka jalai nya yang pasti. Tuhan enggau kitai lebuh kitai nempuh nama pun penguji. Au nya alai nama kebuah Paul nulis surat tu kena iya meransang orang di Pilipi awakka sida enda lemah semangat enda kecewa lah putus asa lah lebuh meda Paul tu di jil. Nya alai iya nulis surat ari jil ya. Iya nulis pasal pengaga enggau pemaik ti diberi Allah Taala ngagai orang ti meruan dalam Kristus. Ya. Utai ti nyelai lah lebuh aku macha jaku tu aku pun mega amat diberkat laban meda teladan baka ni Paul agi ulih meransang, agi ulih nulis surat, agi meri jaku puji, agi madahka pemaik Tuhan ngagai iya walaupun dalam jil. Lalu uh, baka ni gerija di Pilipi didirika tauka digaga maya kelia uh, tu pengenalan ngagai Pilipi lah. Paul ti mai sereta nusui berita manah madahka Injil di Pilipi lalu mayuh orang nyadi orang Kristian di Pilipi nengah pelayanan Paul. Ya. Paul mega ti nirika gerija di Pilipi, lalu Paul enggau naka ulih bebendar meransang sereta ngeringka raban di Pilipi. Ya. Jadi uh, tu pengenalan lah wak kita nemu nama kaitan orang di Pilipi tu enggau Paul, lalu lebuh Paul nulis surat tu nama ti nyadi ba iya. Alright. Lalu uh, tuju iya laban iya enti ngabas tang sekali tu iya enda ulih nemuai, enda ulih ngabas lalu nya meh chara iya meransang iya nya enggau nulis surat tu ngagai orang di Pilipi. Okey, uh, seterusnya uh, isi. Isi tauka poin dalam uh, bup Pilipi tu uh, munyi ku aku tadi setiap utai ti ditulis dia dipeda aku tak isi magang-magang. Manah magang lalu tak sai ke enggai ninggal ke magang. Uh, nyadi aku ngambi enam, uh, bisi mega ke enda da pasuk ke aku, aku semina ngambi enam iti poin. Uh, ti kitai meda ba uh, slide nya, uh, Paul besampi, uh, Kristus nya pengidup, pemaruh ati enggau pemesai Kristus, uh, manchar nyadi penampak dunya, pengelurus ti bendar enggau belanda ngagai adan. Iya ba bisi iya empu apa bab 1, bab 2, bab 3 enggau bab keempat lah iya nadai mayuh bab empat iti aja bab. Okay, ti kita meda uh, bekeni uh, Paul besampi ke orang di Pilipi. Okay. Jadi tu amat-amat lalu kita empu. Laban uh, taja Paul dalam jil tang iya ba bab satu uh, uh, iya agi besampi. Iya agi mengkang beterima kasih ngagai Tuhan. Jadi kita meda ba ayat 3, aku meri terima kasih ngagai Allah Taala aku ke kita genap kali aku ingat ke kita. Dalam semua sampi aku ke semua kita aku besampi enggau ati ti gaga. Yeah. Puji Tuhan. Um, Lelengau ke raban di Pilipi tegal pengerindu Kristus. Eh, tu poin iya. Paul madah ke siti ati ti lelengau, lalu madah ke siti pengaga, lalu madah ke siti ucapan syukur enggau terima kasih. Ya, ari jil iya besampi. Pekara sampi Paul nya ke orang Pilipi nya iya besampi ke orang ti kitai macha ba satu lah. Iya utai ti manah, sampi ti manah, utai ti meransang, utai ti besampi ke pemaik ya. Lalu besampi ke awak ke pengarap orang di Pilipi nya terus kuat lalu sida mega mansang lalu ti kitai meda awak ke sida nya bisi penemu ti dalam. Ngibuh ati Paul ke raban di Pilipi. Kitai mega ngambi chunto tu ya ba pengidup kitai ti sebagai ketuai lah dan ba kesaksian aku empu kitai mega anang lembau, anang enggai besampi ke orang bukai. Engka kitai pedis meri utai bukai, engka pedis ka meri duit ringgit kini, pedis ka magi utai. Tang siti utai ti nadai bebayar, ti chukup nyamai diberi iya nya besampi ke orang. Laban kitai meda ari teladan Paul tu ah, lebuh kitai besampi ke orang, jaku Tuhan mega madah, Tuhan ninga sampi kitai, enda ibuh minta kitai utai ke deka kitai, Tuhan nemu. Tang iya rindu meda ati kitai ti rindu lalu besampi ke orang bukai. Tu utai ti dipelajarka aku empu lah secara peribadi meda baka ni Paul tu amat-amat ibuh ke raban iya. Ya. Kedua, poin iya nya iya nya Kristus nya pengidup. Ya. Paul meda Kristus nya meh aja pengidup ti di dalam Ba satu bab 1 ayat 21 ku Paul, laban ba aku, enti aku idup, aku idup ke Kristus, lalu enti aku mati, aku untung. Enti aku majak idup di dunya tu, reti aku ulih ngereja mayuh agi pengawa ti beguna laban Kristus nya pengidup. Paul enda takut bejaku pasal pemati laban ku iya pemati nya enti iya idup, iya idup mah tang enti iya idup, idup ke Kristus. Enti iya mati pun iya mati ke Kristus. Nya mega untung. Tang ti agi agi diberi peluang idup, ku iya, ti agi peluang idup iya akan ngereja pengawa ke beguna laban semua pengidup iya, ya, iya nya Kristus. Nyadi Paul meri ajar tu kena ngingatka ngagai sida ti di Pilipi pasal utai ti nyadi ba iya empu, ya, ti nulung iya bejalaika berita manah. Nyadi kitai ulih meda bekeni Paul lebuh iya bejalaika berita manah, iya siku orang ti kering ati nusui berita manah. Ya. Nyadi um, Munyi ku aku, enti kitai macha aku ulih nusui enggau detail tang ba Pilipi lalu ari iya meri reflection, meri siti impact ngagai raban iya di Pilipi. Ya, nya alai sebagai ketuai iya enda ngelengka, ya, iya enda ngelengka ke iya empu anak buah ti di Pilipi. Iya nemu baka ni asai ati anak buah iya selain daripada iya lelengau ka enda ulih betemu tang iya uhh bekunsi ke baka ni pengidup iya ti tusah nya iya agi mengucap syukur agi beterima kasih lalu uhh madah ke enti iya mati pun ku iya matilah tang ti iya idup mega iya idup ke Kristus iya mati pun iya mati idup idup Kristus apa bisi siti lagu hidup apa keni lagu nya neh lupa aku uhh hidup Kristus hidup untung mengingat ku hidup Kristus mati untung ka macam nya ya lagu lama suba ketu tai ti amat-amat meransang ba poin nombor 2. Poin nombor 3 iya nya bejaku ke pasal pemaruh ati enggau pemesai Kristus. Dalam surat Paul iya ngingatka orang di Pilipi selalu ngembuan Ka kitai meda ba teladan ba Paul, iya mega meri teladan, iya nusui baka ni teladan ba Tuhan Jesus empu. Ya, ti kitai meda ba Pilipi 2 ayat 6, iya nulis baka tu, taja pan iya endang Allah Taala, tang iya enda ngumbai diri sebaka enggau Allah Taala. Tang iya ngelengkaka semua nya lalu ngaga diri nyadi ulun, iya ada ngena gamal mensia, iya ngemaruhka diri lalu ngasi nyentukka mati. Indah mati ba kayu regang. Nya alai Paul nusui ngagai sida iya di Pilipi, ku iya madah, kitai patut neladan pemaruh ati Tuhan. Laban Tuhan sanggup datai ke dunya, ada nyadi mensia, ada pun ba kandang chapi, ada pun ba siti keluarga orang tukang kayu, ya, nunjukka baka ni pemaruh iya. Iya walaupun iya Allah Allah Taala, iya enda enda ngumbai diri sebaka. Ya. Nya alai tang iya ngemaruhka diri. Walaupun dia dipalu, dianu dan sebagainya sampai ya diperinsa lalu nyentuk ke mati ba kayu regang. Kita meda bekeni pemaruh ati Tuhan. Tu udah tusui. Mana di Filipi, eklisia di Filipi neladan. Meda semua utai terjadi ketegal pemesai Tuhan. Ya. Tu belah pemesai kuasa Tuhan. Laban enda ulih kita ngereja utai tu enti enda ketegal kuasa Tuhan. Enda nyamai ka ngemaruh ke diri. Ya. Pedis ya laban kita mensia tu bisi ego dah. Bisi ego dari empu asai. Pedis mai ka ngemaruh ke diri. Tang nama kebuah kita ulih ngereja tu laban tu ketegal pemesai kuasa Allah Taala. Ya. Jadi ba ayat 2 mega ayat 2 1 ba mula-mula poin pemaruh ati tu dia nanya begitu kan. Lalu tanya tu mega adalah tanya ti ngagai kita lah ba aku ya. Tanya ngagai aku empu secara peribadi, lalu tanya tu mega ngagai semua kita. Laban bisi empat titik tanya ya, ti kita meda ba ayat 2. Aku maca ba Bible tu ayat apa penyanggup lama ya. Kati pendiau kita dalam Kristus ngasuh kita kering? Kati kita bisi kaul enggau Roh Kudus? Kati kita ngasai ke diri bisi penyinu enggau pengasih ke pangan diri? Tu tanya ti ditulis Paul ngagai raban di eklesia. Ya, aku percaya lebuh raban maca surat tu ya, lebuh sida boleh maklumat, boleh isi surat tu, sida pun berasai bekeni ka nyaut empat titik tanya tu. Ya, laban satu, kati pendiau kita itu ngasuh, kati pendiau kita itu dalam Kristus dia tu ngasuh kita kering ke enda? Of course ngasuh kita kering. Laban ti pendiau kita itu enda dalam Tuhan, kita enda boleh kering. Tang saut ya, iya. Kita diau dalam Kristusnya ti ngasuh kita kering. Nombor dua, kati pengerindu nya ngelantang ke kita? Ya. Pengerindu Tuhan nya amat-amat ngelantang ke kita. Ya, jadi tu tanya yang ngagai kita mega kelemai tu. Lalu nombor tiga, kati kita bisa kita nadai Roh Kudus, kita tidak boleh berjaku, kita tidak boleh faham, kita nadai pengerindu, lalu kita ngasai ke nadai damai sejahtera Tuhan ngau kita. Kati kita ngasai ke diri bisi penyinu ngau pengasih ke pangan diri? Bisi pengasih kita ngau orang bukai, pengasih kita ngau diri sebilik, ngau kaban belayan, ngau raban kita, ya. Laban nama kebuah Paul bendar nekan ketu. Laban ya kak ke semua eklesia ya di Filipi merangsang pangan diri, rindu ke pangan diri, lalu ibuah ke pangan diri. Ya, laban ia nemu ia buat jil, ia nadai uliah ngabas. Nyalai nyak la jaku ia nanya lalu aku minta sambung ayat 2, kita menuh ke pengelantang aku uliah ngembuan rundiang ti sebaka besaum sama pengerindu lalu sati ngau sepenemu. Ya, sati ngau sepenemu. Yang ngajar raban awak ke sidak ya sama bergempung lalu berjaku pasal penyerakup lah ya. Awak ke kita menyukup ke pengaga hati aku, awak kita sama sepenemu rindu ke pangan diri. Kan selalu berunding bakal cara Kristus. Ayat 5, gagak runding kita sebaka ngau runding Kristus. Ku iya. Jadi Paul megak nekan ke begini kita boleh bergempung dengan pangan diri adalah kunci ya baru hati. Sebab kita baru hati, kita boleh rindu ke pangan diri, boleh ngampun pangan diri, boleh merangsang pangan diri. Ndak medak pangkat pangan diri lagi, ndak nemu, ndak ngira siapa-siapa kita bergulai adalah sebagai anak Tuhan. Pasal diri menjadi dalam Kristus. Tu poin yang paling penting. Lalu nama buah tu boleh digagak, ni aku tadi ketegal pemesai kuasa Tuhan, ketegal pengasih Tuhan tu besar. Ya. Poin nombor 4, mancar jadi penampak dunia. Tu boleh dipedak kita mega bab masih lagi bab 2 tang ya ayat berengkah dari ayat 12 ya. Jadi Kristus dipadah ke Paul ba cerita tu ia mesan aja tang lebih lagi lebuh ia nak berbulai. Ha, tu utai ti amat-amat kata kita nyebut nah. Bagi aku lah amat-amat negu ati aku lah. Buat ayat poin keempat. Kitai ba musim pandemik tu ah, tu secara peribadi lah. Mayuh orang goyah iman ya ngelama tu kitai mungkin ngandal ke datai ke gerija sedar baka api tu kitai nyo enda angat nyo enda mau bila kitai datai ke gerija nyo mau baru ga kitai. Diatu kitai nadai datai ke gerija chara online enda sebaka mungkin orang enda selesa enggau online nadai line dan sebagainya. Tang dini kitai bepanggai maya tu. Tu maya Tuhan meri awak ngagai kitai empu bepanggai kediri empu secara peribadi terus ngagai Tuhan. Ukai kitai enda begunaka orang, ukai kitai munyi ke pesan tang kuin ditu ku aku, aku meda ari sudut berbeza mimit. Reti enti maya ketuai kitai baka reti uhh Paul tadi deh dijil, nadai meh iya enggau raban, bah ni ku kitai deh. Adakah kitai nganti Paul datai baru bekunsi, nganti Paul datai baru besampi? Jalai ke, travelling ke, eh, ataupun dalam keadaan ia MC ke, ataupun apa pun di mana ia nadai ulih ngabas, nadai ulih bekunsi dan sebagainya, bah bekeni ku kitai. Nya reti ku Paul ditu. Atau ke kitai hanya ngasi nunjuk ke kitai nya taat ngagai Tuhan maya kitai dipeda pastor aja. Tauka maya kitai ka dipeda, ditemu ngereja utai ti manah lalu kitai ngayan. Tu poin dia. Tang Paul mesan ba raban maya nya Ngasika Tuhan ba sebarang maya, sebarang endur, ukai lebuh maya Paul begulai enggau sida iya tu merujuk ngagai Paul lah. Tang kelebih agi lebuh iya enda begulai. Amat munyi ku Pastor Geraman selalu madah, ukai saja maya hari Minggu aja kitai bisi betemu enggau pastor baru mau api kitai roh asai kitai oh full penuh enggau Roh Kudus. Hari Sabtu enggai hari Lima diau ba opis tauka kitai bekereja ba rumah kitai lalu kulap-kulap baru. Ha, tu tadi pesan Paul ngagai raban. Baka nya mega jaku Tuhan sehari tu mesan kitai ti sebagai ketuai, lalu kitai mega mesan ke utai tu ngagai diri sebilik. Keluar agi pelayanan kitai ngagai house group kitai lalu ngagai raban bukai. Laban uhh Paul nemu sida di Pilipi maya tu amat-amat berasai tetekan, sida iya berasai nadai ketuai, nadai orang ngabas, lalu Paul muga dalam jil. Nyadi iya perlu madah ngagai sida iya, pengasih nya adalah di sebarang maya, di sebarang endur. Nyadi awakka sida bekereja enggau ati ti nangi. Tu sambung, tu sambung atas ari sebenar poin tu. Awakka sida bekereja enggau ati ti nangi. Kebuah laban Allah Taala ke bekereja dalam kitai nya ti ngasuh kita deka ulih ngereja utai ti ngerinduka ati Allah Taala. Ha, nyadi kitai ulih meda ba bab 2 ayat 15 lah, ku ni ibu macha lah kitai ulih meda ya. Ha. Tang munyi ku aku laban ayat ba Paul tu. Tak enda ibuh dia terang. Tak udah terang meh bagi aku kemayuh enda ibuh dia tandu, enda ibuh dia ulas, enda ibuh di di explain. Tak every words nya adalah point iya. Suci ti nadai penimpang lebuh kita begulai enggau orang ke jai sereta bedosa. Kalai kita manchar baka bintang di dunya tu. Enti kita bepegai teguh ba jaku ti meri pengidup, nya baru aku Nya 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 baru aku lebuh hari Kristus tau temegahka diri enda lebu ngapa gawa. Tang enti sema darah aku dituang kena genselan piring pengarap kita, ati aku gaga lalu sama rami gaga ati enggau semua kita. Baka kita ke gaga lalu sama rami gaga ati enggau aku lebuh ngasika Tuhan. Nya meh reti manchar nyadi penampak dunya. Nah, baka nya lah iya menyadi um lebuh kita nyadi penampak dunya, nyadi manchar. Kitai mesti ka nadai penyalah, kitai mesti ka tuchi, nadai penimpang. Ukai reti kitai nadai penyalah ku aku tu tadi kitai tetap salah, salah suba lebuh kitai apin ngelala Tuhan. Tang lebuh kitai udah ngelala Tuhan, iya madah ngambika kita nyadi anak Allah Taala, kitai enda agi bepenyalah. Ya, udah diau dalam penampak Tuhan, reti iya kitai udah nyadi penampak. Tang enti kitai agi dalam petang, memanglah kitai enda ulih nyadi penampak. Tang lebuh kitai udah Madahka kitai enda ibuh orang okay enda ibuh kitai madahka orang oh aku Kristian oh aku nya enda ibuh orang meda Kristian orang meda Jesus nya dalam pengidup kitai. Kesaksian aku lah laban aku tu gawa begulai enggau orang uhh bansa bukai kan lebih agi bansa Melayu lah aku tu nang nang ari sekula nang di tengah-tengah orang bansa Melayu dan um, um, agi ku mula ku belajar suba nemu ku nemu malu, nemu malu macam nemu malu ngaku nama Tuhan. Ya, laban kita agi lemi macam eh aku aja nadai betudung, aku aja uh, orang Kristian asai takut, asai macam eh aku aja kah. Tu aku nemu nama kebuah kadang kita meda lebuh sida iya bejalai mindah keni sida ulih teperasuk ha? Laban aku kala ngasai. Kita akan rasa eh aku keseorangan. Ya, laban kita agi lemi, kita apai nemu pemendar enggau benda-bendar. Tang puji Tuhan laban munyi ku kitai ukai kitai ti milih Tuhan, tang Tuhan ga kitai, iya meh ti ngibun kitai, amat kitai lemi, amat kitai enda nemu, amat kitai macam ka menafikan Tuhan maya nya di tengah bansa bukai. Tang laban iya udah milih nuan, udah milih nuan enggau aku, bekeni kati pun nadai bisi utai bukai ulih ngachau kitai. Nya alai lebuh penampak Tuhan ba kitai, pulai ke jaku ku tadi ba aku begulai enggau orang bansa bukai, orang nemulah ari nama, ari Sarawak. So diatu laban kita nya makin tuai dalam Tuhan, aku enda malu agi, aku enda takut agi. Indah enda aku diatu ti dalam grup pun aku udah nemu ngena God bless you, aku ngena tanda nya dan aku madah God with you and then I'm pray for you. So reti iya ti agi suba enda aku berani. Ya. Jaku Tuhan diatu terutama masa COVID tu kan, mayuh bala office kami mayuh amat kelik aku nya ninggal indai iya. So nya lah peluang kita berkongsi. Tang utai tu menyadi enda sekelip mata lah. Aku mengalami utai tu pun ngambil masa yang lama laban munyi ku jaku Paul ti selalu ngajar ti dikongsi ku tu tadi lebuh kita ka nyadi penampak ba dunya, kita empu dulu tampak baru kita boleh nyadi penampak. Tu tadi pesan Paul ngagai orang di Filipi ya, awak ke eklisia sida bertumbuh. Okey, nombor 5. Nombor 5, pengelurus ti bendar. Pengelurus ti bendar tu ba bab 3. Bejaku ke pasal bekeni pengelurus, righteousness, pemendar enggau pengelikun reti ya, pendiau ya, enggau bejaga-jaga anang ngereja penyai. Jadi selalu ngereja utai ti manah nitih peneka Roh Kudus ukai peneka diri empu. Excuse me. Bejaga-jaga ari pengawa ti jai ti baka ukui orang ti ingin deka nyebik ke tubuh mensia ya, ti kita macha ditu lah. Ari Allah Taala ti beduduk ba pengarap ya. Reti iya nadai orang bukai ulih meri pengelurus semina ba Tuhan Jesus. Tang kitai bulih pengurus ari Tuhan bepun ari pengarap. Laban ti kitai enda arap, enda kitai bulih pengelurus nya ari Tuhan. Pengarap tu utai ti arap ke utai ti enda dipeda. Ya, laban nama utai ti nyadi ba pengidup kitai nya lah adalah based on nama utai ti diarap ke kitai. Kenya ya. Ya. Nama utai diarap ke nuan enggau aku, nya utai ke nyadi. Ti nuan arap ke nuan bulih pemenang, bulih pemujur, ti nuan arap ke nuan ulih ngereja, nuan arap lalu pengelurus ba Allah Taala, utai nya akan dipegai kitai, akan diulih kitai. Nyadi tu utai ti dipesan ke Paul ngagai orang di Filipi. Ya. Laban Paul nemu reti pengelurus nya semina ba Jesus. Nyadi kitai mega dipesan sehari tu oleh Tuhan sebagai ketuai, kitai nadai cara bukai ba Tuhan aja. Enda kitai alah laban penyai. Ya. Ti kitai meda ba ayat 3, ke nyembah Allah Taala dalam roh, ke temegah ke diri dalam Kristus, lalu enda manggai ke diri ba utai ti dikereja ba tubuh. Laban penyai kitai iya nya nitih ke peneka tubuh kitai. Ya, kitai punya nafsu, kitai punya keinginan memang belawan ya enggau peneka roh. Ya, tang awak ke kitai semampai nitih ke peneka Roh Kudus. Selalu ngereja utai ti manah, Paul nitih ke peneka Roh Kudus. Ya. Jadi tu mega utai ti aku percaya tiap iku kitai ngasai ke utai tu lah lebuh kitai nitih ke peneka roh, tak nadai utai salah digaga kitai laban Roh Kudus enda kala salah. Kitai akan namanya bepanggai setiap pengawa digaga kitai baik dalam pelayanan, baik dalam ruang bilik, dalam kerja opis. Baka aku diatu kan, aku handle kewangan. Tu tadi baru disalurkan sida ya ari federal. Tadi aku nerima surat 11 kan. Udah belanja 11 mil, 38 milik juta diuruskan. So siti tanggungjawab ti besai ya. So aku deal pun anak ngawak laban tu kita empu deal enggau orang ti macam-macam, tang laban aku neutral lah. Aku neutral tu reti ya kita itu bekerja laban bisi Tuhan enggau kita. In fact, setiap hari lebuh aku nurun gawa, aku bersampi ngagai Tuhan laban aku percaya sagi Roh Kudus Tuhan enggau kita, ukai nitih peneka kita, kita akan ulih ngereja pengelurusnya. Lalu nya mega ti diajar Paul ngagai eklesia di Filipi. Laban dia nemu sida agi baru dalam pengarap, sida ya mayuh dikena penguji baka kita ke sehari tu mega, lalu jaku tu mega dikena kita ke sehari tu sebagai ketuai. Ayat 9, lalu diau dalam ia ukai ngembuan pengelurus ke aku empu ti datai ari adat, Paul madah ke pengasai iya empu ti keran deka nemu Jesus. Ayat 10 ya. Ayat ke dimirah ke aku nya madah begitu. Paul madah ngagai dalam surat iya, iya empu ti keran deka nemu Jesus. Ya. Bukti ba ayat 10, aku ingin deka nemu Kristus sereta nemu kuasa pengangkat iya ari mati lalu sama enggau iya ngasai ke pemerinsa iya lalu nyadi sebaka enggau iya dalam pemati iya ngambi ke enti ulih aku diangkat ke hidup baru ari mati. Ayat 10 ah, tu jaku Paul. Kita meda laban maya tu Paul merinsa dalam jail. Eh, tapi nadai dicerita kurang lah nama utai ti dialami ya. Tang aku percaya lebuh dalam jail paham kita. Aku kan di kuarantin orang dua kali aku pulai Sarawak, di kuarantin orang 14 hari. Bulan 3 suba ngau tu tadi. Aku siti utai aku bersampi dan berketuk ya, Tuhan, berkeni ke orang ke dalam jail ke diau bertahun-tahun. Aku tak nemu. Sedangkan aku ke 14 harinya ah. Bisi laptop, bisi utai bukai, bilik pun manah ah. Manah bilik bebe hotel. Tapi nuan dalam penjara nadai bisi manah. Ya. Dan aku ditu berkeni pemerinsa kita baru dikurung orang 2 minggunya pun udah pedis asai. Apatah lagi bila di jail dalam keadaan tu. Apatah lagi bila pemerinsa biasa ke Jesus lebuh ya di kayu regang. Tang Paul madah pengasai yang putih keran ya kak nemu Tuhan. Lalu baya kak nemu bekeni ke kuasa Tuhan tu angkat dari mati, bekeni ke Tuhan tu merinsa, lalu bekeni ke pengasai Tuhan tu diangkat baru. Kita mega sehari tu ulih ngasai ke nama utai ti diasai Tuhan. Laban lebuh kita merinsa, lebuh kita pedis, lebuh kita nyabak, lebuh kita ditulak orang, lebuh kita suntuk, lebuh kita di reject, lebuh kita nginjil orang ngai ninga, orang tak ngasih sebagai ketua ya. Kadang house group kangau ndak ke datai, mai Google Zoom ndak ke ulih. Contoh ya tu. Tu adalah utai ti dialami kita. Dan diri kita. Nyalai kita nak tahu mutap, mesti ayat datuk lagi aplikasi ya. Anda mutap lebuh kita mengalami apa-apa pun penanggul. Laban utai tu mega dah diasai sidak Paul dulu ngau sidak ke dulu gere kita lebuh sidak ngeremai ke berita manah Tuhan. Okey. Okey, poin nombor 6, Belanda ngagai adan. Aku medak jam sebenarnya. Okey, pengarap kita bakal ke Belanda berjalai dalam pengarap tu berlumba menuju adan ngulih ke pemenang. Tu bab 3 ayat 12. Ya, ukai reti aku udah boleh semutainya tau ke udah datai berada, tang aku majak bebenar ngulih ke perais laban Kristus udah bempu aku. Menyadi aku ukai ngumbai diri udah boleh perisnya. Utai ti kerja aku badu lagi ingat ke utai ti udah. Aku bebenar ngulih ke utai ti di mua. Aku majak Belanda terus. Wow. Ya. Jadi lebuh kita berjalai dalam pengasih Tuhan sebagai ketua lebih lagi bukan 100 meter ya, 100 meter lo datai. Kita maraton. Berjalai lagi jauh. Ya, lelak mah kita awas mah terterap tertingkap mah tang jaku ti ditulis Paul ngagai eklesia di Filipi maya tu, tuju kita ti nyadi orang Kristian tu arap ke Jesus tu adalah nama target kita. Perintah serega. Mayuh-mayuh ku utai bukai ya, kini ke pemenang kitai. Walaupun kitai ngereja munyi ku jaku Tuhan dalam Matthew, ningat ku nama pasal 77 ka. Dalam semua utai ti digaga kitai reti ya adalah perintah serega nya adalah diempu orang ti ngereja utai ti nitihka peneka Allah Taala. Ya. Nya alai kitai mesti ka nitihka Roh Kudus lalu ngereja utai nitihka peneka iya munyi Ais tang kitai ngulih utai ke di mua. Kitai badu ngingat utai ke udah lah. Ha? Kegagalan kitai, kisah lama kitai, ya, utai kesilapan ya, ke kemari enggau ke belakang kin. Ha, ti dalam poin tu yang ngajar kitai tinggalkan. Lalu kitai ngulih ke utai ti di mua. Ya. Okay. Aku ngau laju. Apa yang terjadi, aku ndak detail ditu. Paul, utai ti terjadi dalam cerita tu, maya Paul nulis tu, ia dalam jail, udah aku nerang. Lalu siti utai, Paul lagi tetap melayani mela taja ia dalam pemerinsa. Ya, taja ia dalam pemerinsa. Pemanah orang Filipi ngagai Paul dikenang ia. Tu utai ti nyadilah. Actually aku bila ngaga poin tu nadai entu tak boleh nama teka dengkah macam sama isi ke dia agi-agi dia lah, tapi aku ngambil tiga aja lah. Utai ti nyadi maya nya Paul dalam jail lalu enggau cara nulis surat, ia melayani enggau cara besampi. Ia meri peransang. Lalu maya nya orang di Filipi mega meri pemanah ngagai Paul, sida yang meri timbal balas, agi meri bantu, agi tetap bisi connection lah enggau pangan diri. Jadi reti ya maya nya utai ti nyadi pengarap orang di Filipi enda mantul. Sida agi tetap terus dalam iman sida ya. Ya, walaupun keadaan kira dalam keadaan goyah lah baka kita dia tu. Goyah kita maya tu sebenarnya. Jadi maya nya sida ya nyau amat-amat diperansang lah hari surat ti ditulis Paul ngagai sida ya. Right? Okay, nya ndak panjai lah aku buat apa yang terjadi. Aplikasi pun aku ngambil tiga itik poin. Siti utai lebuh kita nama reti aplikasi adalah kini kita belajar jakut Tuhan bukan sebenarnya ditemu buat runding aja knowledge tang ia mesti lilih ngagai hati kita lalu lama tu maca gak pihak tang laban kita kena diberi peluang mengkaji tu lalu diberkat ngau jakut tu lalu siti utai ti amat dipelajar adalah pengarap ngau semangat yang kuat buat Paul, endurance. Ha, orang putih nyebut endurance tu erti puah, tan, hati baru, jadi orang Kristian ti liat hati, ti matang. Tu utai ti diteladan ke kita. Ya, ngasai buat diri empu lah. Ya, ngasai buat diri empu. Mayuh utai ti kadang kita lemi, kita nemu lembau, kita nemu namanya surut. Ya, tang awak ke teladan buat buku Filipi tu, buat Paul tu meri utai ti baru ngagai kita sebagai ketuai. Tiga ti poin aja, semangat ti kuat serta liat hati, baru hati lalu jadi makin matang tuai. Actually mayuh nanti kita kau ngambil satu-satu hari poin ke de terang aku tadi mayuh aplikasi ya, tang aku ngambil tiga aja lah. Ti buat aku ti jadi ke kunci lebuh kita sebagai ketuai. Semangat ti kuat. Buat musuh kita tu nunjuk ke sidak dekat dirusak, tang buat kita tu nunjuk ke kita dilepas ke. Laban oleh pengasih ya, ia udah beri kita hak ukai semina arap ke Kristus, tang mega nak ke pemerinsa ke Tegal ya. Ya, puji Tuhan. Berarti ya, musuh kita mayuh. Musuh kita empu penekak daging kita empu pun mega musuh kita. Ya. Musuh tu adalah nama utai tidak bersetuju ngau kita pengawak Tuhan. Musuh banyak ya kita gawa melusuk pun musuh kita empu, kita ndak ikhlas dalam kerja pengawak ya. Kita makai rasuah ke ya, nanti kita makai rasuah kan mesti duit aja ah. Ya, mayuh orang ada oh, duit. Ah. Bukan mesti duit siti hari. Nanti kita ndak gawak ngau benar, kita curi masa, kita ndak gawak ngau manah ya. Mau janji kita pikir oh cukup bulan, boleh gaji. Tang kerja kita ndak diadu ngau manah. Kumpulan ti aku ngasai, oh, the end of the month bila kita boleh gaji, sesuai tak gaji yang aku terima tu enggau apa usaha yang aku dah buat. Mujab nya ngena harta company, something ti bekenya lah. Kitai mesti jujur dalam ngereja semua utai. Nya tu mega utai ti dipesan Paul lebuh kitai ngereja semua utai, ya. Tu mega munsuh ti ulih ngelabuhka kitai. Nya alai ku iya madah, lalu enda takut ke munsuh kita, ba munsuh kita tetunjukka sida deka dirusak. Tang ba kita nunjuk kitai dilepaska. 14, ayat 14, Anang mutap tauka bekelikuh lebuh kita ngereja semua utai baka nya mega kita lebuh diau ba dunya tu mesti liat ati, nangkup penanggul, terus setia ba Tuhan siku aja, tetap melayani Tuhan taja mayuh utai ditempuh dalam pengidup. Ya. Nya alai 14 mayuh bala menyadi kempang ati dalam Tuhan lalu majak berani agi nusui pesan Allah Taala. Kitai meda baka ni Paul taja iya dijil, iya ari utai ti nyadi, iya nusui, iya madah mayuh agi mutap enda ngasuh kitai komplain, anang komplain aja tang kitai mega terus setia enggau Tuhan. Okay. Tau jampat, baruh ati, tadi aku udah nerang ba isi, mungkin aku enda perlu nerang mayuh. Tang bejaku ke pemaruh ati mesti dikembuan kitai ti arap ke Tuhan lebih agi kitai ti anak-anak Tuhan. Lebuh ati ti baruh semina bisi ba orang ti nangi sereta arap ke Jesus. Ya. Laban enti kitai nadai Tuhan, chukup pedis ka ngemaruh ke diri. Tang nama utai ti nulung kitai iya nya Roh Kudus. Ya, baru kitai ulih ngemaruh ke diri. Okay, poin kepenudi. Nyadi meh makin tuai matang ba pengarap dalam Tuhan. Tu aplikasi yang perlu kitai pegai. Perubahan ngayanka Kristus ba pengidup kitai. Teladan ba Paul, iya dalam jil, iya tang pengarap iya enda goyah, enda beguyat, iya chukup matang, tuai ba pengarap, enda mantul ngapa. Pia mega iya meransang orang di Pilipi. Sikap runding ti positif ya, baka kitai meda tadi baka ni iya nuju adan, iya madah iya enda agi ba Tuhan. Penanggul sigi mayuh, penguji sigi mayuh, enda semua jalan itu sentiasa rata, ya. Enda semua bukit yang kitai tiki nya selalu nyamai, tang aram meh kitai bepegai teguh Pilipi 3:16, ba utai ti udah ulih kitai. Nyadi awakka kita sama enggau orang bukai nunda teladan aku, lalu peratika sida ke nunda teladan ti udah diberi kami ngagai kita. Ayat 21. Iya deka ngubah tubuh kita ti lemi tu ngambika kita nyadi sebaka enggau tubuh Iya empu ti bemulia ngena kuasa ti dikena Iya ngasuh semua utai ditunduk ngagai Iya magang. Okay, nya aja lah pengujung kesimpulan. Okay, nadai utai kesimpulan bagi aku. Iya madahka bekeni perubahan pengidup raban di Pelipi nya akan jadi lebih kuat, akan jadi lebih berusaha taja ngasaika penusah dan yang siti poin terus melayani. Laban nyamai kitai madahka kitai melayani di Saat kitai chukup utai, kitai nyamai ka madahka kitai ulih mela. Tang di saat kitai tusah baka Paul, agi ke enda kitai ulih mela. Agi ke enda kitai peda kita Paul dalam jil agi ulih besampi. Ah tu utai ti perlu dipelajarka kitai ari karakter Paul lah ba Pilipi tu ya. Lalu tu mega jaku ti selalu didinga kitai ba Pilipi 6. Aku nandu nya baru awakka kita gaga ati. Aku nandu nya baru awak kita gaga. Anang irau ke utai tang dalam semua utai bantaika semua peminta kita enggau Allah Taala ngena sampi, sampi peminta enggau sampi terima kasih. Tu selalu didinga kitai ya verse tu. Lalu 4 ayat 8 pengujung yang menyadi aku ngambi yang ayat bab bab 8 iya bab 8 bab 4 iya nya jaku ajar iya enggau terima kasih enggau pengujung tabi Paul ngagai orang di Pilipi. Menyadi perunding ke utai ti bendar, ti manah, ti lurus, ti tuchi, ti badas, ti nelap, ti pemadu menyana, ti tau dipuji. Kereja semua utai ti udah dipelajar, udah diterima, udah didinga, udah dipeda kereja kita, lalu Allah lalu enggau kita, kita nya mega kitai ke sehari tu. Okay, nya aja. Terima kasih lalu nya aja ari aku pasal enggau semua terima kasih lalu minta ampun ke panjai mimit. Okay, puji Tuhan. Wah, puji Tuhan. Manah amat. Lebuh maya aku ninga ari bup Filipi, aku mega ninga ari bup Timoti tadi, siti utai lebuh maya Sis Roslin te ngingatka lagu, siti utai ti datai lagu te ba aku, aku te nya dia iya nya beketu munyi iya. Kalau ku hidup, ku hidup bagimu, hatiku tetap, tetap menyembahmu. Reti iya tadi, selagi kitai idup, kitai idup ngagai enggi Tuhan. Reti iya tadi, ati kitai tetap, tetap nyembah Tuhan. Lalu nama ti ti aku meda ba ba bup Filipi ke padah Sis Roslin tadi mega chukup chukup nyentuh ati aku. Aku ngambi aku bisi meda ba iya ke poin yang ketiga iya nya pemaruh ati. Ya sigi amat aku rindu ninga jaku iya madah enti kitai ngembuan ati ti baruh kitai nama nya mudah untuk mengampuni, mudah untuk muai keegoan kitai, mudah untuk semua-semua nya kitai kitai enda selfish kitai madah. Tang lebuh maya kitai bisi Jesus dalam pengidup kitai Tuhan dikemesaika dalam pengidup kitai. Ya. Yang keempat, yang ke tanya nya poin keempat nya manchar nyadi penampak dunya. Aku ingatka ba John 1:5 ti madah bunyi tu, penampak nya manchar dalam pemetang lalu pemetang enda ngulih ngalahka iya. Lebuh baya aku lebuh baya aku spend masa bejam-jam aku worship Tuhan, ayat tu datai ba aku, aku aku meda aku aku ngasaika ba kitai semua adalah penampak Tuhan. Reti tadi munyi ke nama dipadah Sis Roslin tadi iya tu kitai tu baka bulb baka lampu light light nya dah. Reti tadi lebuh maya semua nya tadi lampu nya tadi enda ulih menyala magang. Tang siti ja lampu nya ulih menyala iya mega ulih menyinari setiap tempat nya. Nya nyala-nyala baka bulan ke ba ti nya. Ti kitai tu tadi seluruh menua Sarawak tu ti Sesco nutup ka api karan kitai. Tutup magang nadai api karan. Tiba tang enti bulan nya bisi, bulan nya terus merika cahaya ngagai setiap ba menua kitai Sarawak. Reti nya tadi kitai nyadi orang Kristian kitai manchar. Aku ingat ke mega lebuh maya minggu lepas aku lebuh maya becerita ke pasal lebuh kitai begulai enggau bangsa Melayu semua, aku minggu lepas dijemput kami tu bisi nama nya suba aku bisi enggau Permata. Lebuh maya orang tu ngangau ku ari Permata tu ngangau ku baru laban team kami tu tadi nama nya orang orang bangsa M tu aku siku je indu Iban lalu semua sida nya tadi orang ti kuat baka ulama contoh sida tu baka ulama lalu orang ke kuat dalam agama sida iya. Aku bisi pengirau. Aku ingat ke nama ti padah tadi aku bisi pengirau laban sebagai pastor kami tu dah teleba enggau bala kitai. Nak aku nak madah aku nak teleba enggau orang ke bangsa ti bukai lah. Tapi kitai lebih agi terbuka semua nya. Tang lebuh maya orang tu tadi nyemput aku, aku nangi ke enggai ke kami tu berdebat pasal agama. Tang siti utai ti aku rasa Jaku Tuhan nya endang nyata. Munyi ke iya tadi madah, kitai memang bisi agi malu ka nyebut pasal nama Tuhan kitai. Tang lebuh maya kami ti berandau laban bisi peruntukan untuk kami uhh nyuruh aku uhh nama nya ngaga buku uhh under Dewan Bahasa enggau Pustaka uhh nama nya untuk early childhood. So uhh lebuh maya kami berandau siti indu tu tadi sida tu ari ari uhh indu tu memang memang kuat nya iya madah aku nak aku ka nuan becerita pasal Tuhan nuan iya madah. Pengingin aku Tuhan aku baka ni indu tu nemu aku kuat dalam Tuhan sedangkan aku nadai expose nama-nama pasal aku tu pastor semua aku ge pun agi enti iya nanya aku nama pengawa aku Takkan aku madah pastor ke nya lah aku dah runding baka ni nak aku ke nyaut. Tang siti utai iya dulu madah kitai ka perpaduan. Permata iya madah bejaku pasal perpaduan. Nya baru aku ngasaika oh Tuhan nya meh nuan ka nyuruh aku nyadi penampak nuan ba ditu. Nyadi uhh satu projek ti besai untuk kami macam baka aku nyadi nya salah satu lah nyadi ke penampak Tuhan. Baka nya mega kitai semua kitai ditu aku meda ba kita ditu baka sis Anyin, Laga, Daniel, sis Roslin, sis Nain enggau Alistair enggau sis Christina. Semua kita tu aku ngasaika kita mayuh klik Melayu mega ya. Kita kadang-kadang aku enda nemu di ba ni pengasai kita adakah kita baka sis Roslin madah jaku pasal God bless you. Nya tanda iya enti sida iya respond bereti nya sida respect ngagai kita. Reti tadi perpaduan. Nya utai tanya. Lalu penampak Tuhan manchar ba kitai. Amen. So nya ti ti dibulih ku ba ditu ti chukup meransang aku lalu iya mega bejaku pasal liat ati. Ya, liat ati nama nya nyadi besai tuai mesti nya makin tuai makin matang dalam pengarap. Baka Timoti tadi mah enda nyalah-nyalah baka nama ti ti ditulis Paul ba Timoti iya sama enggau ba bup Filipi ba Efesus laban Tu Paul mempunyai satu nama nya perjalanan ti sama perjalanan dicerita kia ngagai siti tempat siti tempat siti tempat. Tang nama ti deka dipadah ba ditu ba bup tu iya nya lebuh maya Paul nulis tu kena iya meransang kitai. Ya nya nya ke di nama nya malam tu lebuh maya ku ninga ari Timoti satu Timoti enggau dua Timoti enggau bup Filipi amat amat chukup diberekati. Keti baka kitai ke semua nya diberekati amat ne ya. Okay, tepik jari kita ngagai Sis Roslin. Haleluya. Terima kasih Sis Roslin. Ku ngasai mega awak ke nama ke dikunsi Sis Roslin enggau Brother Daniel tadi mega awak ke nya mega ulih ngering ke kitai saat ke diatu. Lalu nama nya munyi ke lagu nya tadi kalau terus nama kalau kita kita dalam hidup tu kita terus nyembah Tuhan ya. Okay, lalu enggau tu aku ka madah minggu depan kita nadai kelas tapi minggu depan munyi ke aku madah minggu lepas minggu ya minggu lepas nama ti dah pelajar kitai nya ari bup Daniel, ari bup Satu Raja-Raja, satu enggau dua Timoti enggau bup Filipi aku bisi kerja rumah. Reti nya aku ari meri kita ari empat. Nya adalah soalan kuiz nya kita nama nya kita nulis aja nya open book. So aku akan meri kita hari empat bila bila kita ulih nganjung sampai hari minggu bila masa kita free kita nganjung nadai nya nadai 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 tanya minat kita amai answer the question aja ya nyawa soalan nya nama ti dah sekurang-kurangnya kita nemu nama pejalai tu dah nya. Ke lebih nya video-video kitai nama ti dah pelajar kitai dua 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 hari ke kedua hari lah nya awak ke nya kitai ngingat ka nama aplikasi ke dipadah sida iya ngagai nama dah dikunsi sida iya ngagai kitai. Okay so nya aja ari aku bisi gi orang bukai ka madah ataupun bisi teka besebut ka ba ditu. Nyangka ari sis Christina engka nuan ulih muka dulu randau senuan dia sis Christina. Ya pastor randau. Oh, nama randau. Nama ti okay, nuan ti Aku agi rindu ninga tai ke dipada sis Roslyn enggau brother Daniel tadi. Memang betul padah pastor memang meransang ngasuh keti nyebut nya neh. Meransang kepribadian kita empu sebenarnya bila kita ninga nya sangat-sangat mendorong lah. Terima kasih ngagai brother Daniel. Harap ke brother Daniel dalam dalam pandemik tu dalam penguji ke diasai ya, ya terus kuat baka baka ya ku dah di tokoh-tokoh dalam Bible ya ku dah dipelajar kitai. Pekenya meh sekuatnya. Okay. Bekenya mega sis Roslyn mega nemu ya benung fight kerja sangat sangat stres wah tapi ku percaya ya siko in siko indu ke cukup kuat. Okay. Jadi bagi ya nadai apa-apa lah utai nya laban Tuhan enggau seduai. Terima kasih ngagai seduai malam tu. Pia mega kitai ke bukai lah. Aku percaya semua kitai diberkati malam tu enggau jaku seduai ya. Amen. Terima kasih sis Chris. Terima kasih sis Christina. Alistair, mesti tak akan sebut. Ari aku nadai cuma semalam lemai ga bala enggau terima kasih gai brother kitai Apai Ozana enggau aunty kitai Rose ke sharing ke bentang ke malam tu lah. Nadai lah ngejar ari aku. Awak okay, jaga rimpu magang lah. Ya aja. Terima kasih Alistair. Laga. Selamat lemai semua. Sorry tadi gelap enda lama. Terima kasih. Kebenar aku nadai entu ninga sebenar tadi. Sekat-sekat nan mun ka line kini. Ya hari kena man. Ngetu-ngetu dah nya bisi bejaku dah nya ngetu-ngetu. So terima kasih ngagai seduai lah puji Tuhan. Terima kasih cukup diberkat. Siti. Siti ba Pilipi nya aku rindu utai dipelajar aku ditu iya nya kaul peda aku ditu siti sebenar. Pasal kaul terubah iya nya enggau Kristus. Udah nya kedua enggau kitai pangan diri. Udah nya aku meda ari cerita tu empu mega kaul Paul enggau orang Filipi mega. Cukup cara iya cukup manah lah sebenar ajar cukup mayuh manah mai. Lalu kenya mega enggau ngi Brother Daniel tadi pasal Timothy nya tadi cukup diberkat mega tu laban nya bejaku pasal penegap kitai mega persediaan kitai bersedia munyi ku pastor tadi sebenar. Puji Tuhan, terima kasih Brother Daniel enggau ini ku Roslyn. Terima kasih ya. Lalu Tuhan berkat kita semua. Okay, terima kasih Laga. Okay, okay, Sis Angin. Okay, terima kasih ya ngagai Daniel enggau Sis Roslyn tadi manah mai kunsi dua ya. Jadi awak ke jadi peransang ke kami ngagai kami ke bedau tu. Jadi ba bup Pilipi tadi aku cukup teperansang lebuh madah apa manchal nyadi penampak dunya ku iya. Lebuh aku teringat aku ba tempat kerja tu mega ukai mina bansa nya aja ngelese ke kitai tang mega bansa kitai empu nemu ngelese ke kitai. Aku kala ba tempat kerja padah sida iya, "Eh nuan tu," ku sida iya, "anak Tuhan," ku sida iya. Kelalu lurus bendu meh ku nganu aku laban ngai nitih sida iya. Laban kami ke ngena punch card deh. Laban kami ke ngena punch card jadi sida iya pama laun datai kawan lah punch card tadi ke nya iya ditu. Kami ditu. Jadi aku ngai nyuruh sida punch card laban nya nipu deh pengawa nya pengawa dunya nipu. Jadi nya madah nuan tu lurus bendu ku sida nganu ku kelalu nitih ku utai ku Tuhan meh ku sida nganu aku. Aku nak bunyi diau aja. Ai mina aku senyum aja lah laban lebuh sida nyebut munyi nya dia aku nemu lepas orang madah Tuhan sida meda Tuhan dalam kita ya. Nya meh mayuh mai ga penguji sepil ku ari jaku bansa kita empu meh nya madah nuan tu anak Tuhan lalu ku sida iya ngelese ka aku. Laban ngai nitih ke tenya sida iya. Nya meh. Kan amai ga aku ninga tenya tadi awak ke kita lihat ati tenya. Amen. Nya aku. Terima kasih ya, Sis Angin. Sis Nain bisi teka sebut. Mai baka mega udah ninga pembentangan ari Brother Daniel enggau menyadi ku Roslyn berasai tersentuh hati laban aku baka kami duai menyadi ku Roslyn tu amat ku meda tu sebilik sama iya mina madah ngagai aku beketu beketu chara ne ngaga tulis tulis iya ke dia beketu chara ne ngaga meri contoh aja jadi aku tu berunding kediri empu besai lah cabaran ba aku laban aku tak kenya meh tak belajar ba kenya meh nguji nguji nganggap nganggap utai nya kediri jadi ari udah ku ninga ngi iya tadi ni ku cara percaya ke aku tu ulih lah maya kita belajar. Kenya meh meri terima kasih ngagai bala kitai ulih pulai semua muka malam tu. Lalu enggai Brother Daniel arap ke nadai nama nama lah Tuhan. Terima kasih nya aja. Terima kasih Sis Nain. Okey, kena kita nutup tu. Minggu depan ada kelas ya. Anu yang baru ke visit. Tanya kita akan nutup tu ngau sampi. Sampi tu aku meri kita setiap ikut kita ngambil bagi munyi ke Sis Roslyn tadi kita patut mega bersampi ke orang bukai nang sigi amat. Bekas hari tu aku tertegut nar lebuh maya kami bisi dawn prayer aku begulai dengan orang ari Pulau Pinang. Nemu kita pasal Afghanistan ke dia tu. Nyadi kitai nemu cherita Huha-Huha ba Afghanistan. Nama ti ke nyadi nya sehari tu aku bedau agi nerima iya 229 missionary enggau pastor deka dibunuh ba menua Afghanistan. Bedau agi iya ke bukai dibaru iya ke enda ditemu kitai baka ni nya. Jadi berita tu ari IHOP siti ari US. Kitai besampi ke awak ke Tuhan campur tangan ngagai menua Afghanistan nama ti nyadi awak ke Tuhan ti campur tangan. Yang kedua, lagi okay, yang pertama tu kitai ka besampi ke Afghanistan, mungkin lagi kitai ka minta Sis Christina besampi ke menua Afghanistan. Yang kedua, kita ka besampi ke Malaysia, kita nemu nama utai ke nyadi ba menua Malaysia diatu. Kita nemu awak ke Tuhan meri penemu ngagai sapa dilantik Perdana Menteri kitai, awak ke Tuhan bercampur tangan. Jadi enggau tu aku nemu Sis Rosin memang ati ba utai ke tu, jadi lagi Sis Rosin besampi ke Malaysia. Okay, dengan ketiga kita ka besampi ke Sarawak, walaupun kita under Malaysia tang Sarawak kita nya ibu pertiwi ya, tanah tumpah darahku ya. Jadi awak ke dalam nama terjadi ba Sarawak tu kita medak nama cases ataupun kes nya majak meningkat, kita minta Tuhan campur tangan, dia mega awak ke semua utanya nitih ke penekat Tuhan. Jadi aku nyuruh Alistair sampai ke menua Sarawak lagi. Okey, udahnya keempat, kita kak bersampi ke nyerah ke gereja-gereja kita ba menua kita Malaysia tu. Kita bersampi nama tu terjadi ba musim pandemik tu awak ke munyi ke kita dah ingat tadi awak ke semua utai ingat tadi memberikan kekuatan ba kita. Bukan kita bertuan ke orang bukan tang kita bertuai ke Jesus Kristus. Jadi ba gereja tu lagi kita minta menyadi kita Daniel bersampi ke gereja-gereja. Yang kelima, kita dekat bersampi ke gereja kita CBC, sampai nya mega patut debat kita dalam sampai nyerah ke pelayanan gereja CBC, awak ke Tuhan mega meri penemu ngagai pastoral team berkeni ke hala tuju semuanya ya. Jadi batu kunyura laga sampai ke untuk gereja CBC. Ya ke tengah tu nya kita bersampi nyerah ke frontliner kita, frontliner ba menua kita Sarawak tu ngagai Tuhan. Kita minta Sis Nain sampai ke bala sedana, sudah dutur, sudah polis, semuanya awak ke Tuhan mega meri pelindungan ngagai sedak ya, ya. Okey. Denyak lagi aku nutup dalam sampi. Di sini ngaku kah? Lagi stuck? Okey. Bisik lah. Okey. So, kita, peringatan mega kita nak lama bersampai ya. Setiap ikut kita ngambil masa seminit kini bersampai untuk semua tu. Jadi kita ke urutan tadi, kita mula-mula bersampai ke Afghanistan. Dengan kita bersampai ke Malaysia, di Tuding Sarawak, dengan gereja kita Christ Baptist Church, dengan frontliner, dengan aku nutup dalam sampai. Okey? Okey. Kita boleh buka semua mic kita, awak ke lagi kita siku-siku nitih kidar. Haleluya, haleluya. Sebenarnya kita ngemaruh ke diri berdepan Tuhan, kita nyerah ke diri kita kepada Tuhan, kita menyelaras ke kita pun Tuhan. Lalu udahnya terus berpun kita bersampai ke menua Afghanistan. Haleluya Tuhan, kami nyerah ke diri kami ngagai Tuhan. Tuhan. We want to align ourselves before you. Haleluya. Oh, haleluya. Terima kasih ke firman Tuhan. Terima kasih ke jagoan Tuhan. Haleluya. Oh, haleluya. Kami datang, kami nyerah Tuhan hidup kami. Haleluya. Oh, haleluya. Ya Tuhan, kami nemu Tuhan malam Tuhan Tuhan bisi kami. Amen. Tuhan kami percaya Tuhan, Tuhan bisi hati kami, Tuhan bisi badi tu Tuhan percaya Tuhan dini dini kami dia Tuhan gau kami. Tuhan malam Tuhan kami bersampi kami Tuhan sepekat hati Tuhan bersampi ke menua Afghanistan Tuhan. Nama kita penyadu yes. malam tu untuk Tuhan kami serah ke jari Nuan Tuhan. Awak ke Nuan Tuhan campur tangan menadai bukai boleh berlaku kemenangan di Amen. Tuhan. Kami percaya dalam nama Nuan Tuhan nadai utai ti mustahil Tuhan. Haleluya. Din Tuhan, utai ti kekejaman din Tuhan, utai nya deka dianchurka Nuan Tuhan. Kami percaya Tuhan, Nuan din Tuhan. Oh haleluya Bapa, awakka Nuan Tuhan nyadika penyaup sida dalam sida iya nempuh nama utai ke berlaku din Tuhan. Kami percaya kuasa Nuan Tuhan, mukjizat Nuan deka nyadi nyata Tuhan. Awak kemulia nama Nuan ditinggikan Tuhan. Terima kasih Yesus. Amin. Terima kasih Tuhan. Amen. Dari dalam nama Bapa Anak Roh Kudus. Amin Tuhan Yesus. Amen. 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 Haleluya. Haleluya. Tuhan, kami terima kasih ya ke pemanah Allah Ta'ala dalam hidup kami ke bagi malam tu Allah Ta'ala. Kami besampi nyerahkan menua kami Malaysia ngagai jari Nuan. Amen. Nuan Yes, Lord. nemu semua utai ti nyadi lalu nadai siti utai ti ulih dipelalai ke kami ari Tuhan. Indah enda setiap lambar buak kami Tuhan nemu. Indah enda pemayuh pasir di tasik mega Tuhan nemu. Nya alai nadai siti utai dipelalai ke Tuhan ari Putrajaya, ari pejabat Tuhan Menteri. Serega dibuka lalu semua utai Tuhan lama kami dah besampi lalu ngambil masa yang lama kami meda keadaan politik tidak stabil. Tang kami nemu lalu kami percaya Tuhan bisi utai ti manah ke disedia ke Allah Taala. Kami Tuhan ti nitih peneka kami sebagai mensia kami ka meda menua kami tu enggau jampat teputar lalu lalu jampat diadu dari segi politik enggau sosial kami. Tang Tuhan siti utai kami masa peneka nuan. Kami nemu bisi tuju ba Tuhan kenapa utai tu mengambil masa yang panjang untuk dipulihkan. Awak ke maya tu menua kami amat-amat datai ba nuan, amat-amat nunduk ngagai nuan, amat-amat ngangkatka nama nuan ba tanah ba menua Malaysia tu, menua Sarawak, menua Sabah. Awak ke lebuh nama di anguan diangkat tinggi Tuhan ni hadirat nuan enggau menua kami. Lebuh awan kemuliaan nuan mungkus ukur kami. Amen. Ya, semua utai ti nyadi ba menua kami deka dituchi nuan, deka diberesi nuan, deka digaga nuan nyadi baru. Tu pemayuh Tuhan nuan ngayan ke iya. Haleluya Tuhan. Yes, Lord. Baka ti rusak, iya deka diadu baru, deka dituchi baru, deka di-align baru. Ngalai menua Malaysia tu Allah Taala, kami nyerahka Yang di-Pertuan Agong, kami nyerahka Perdana Menteri ti baru, Amen, amen, amen. kami nyerahka setiap wakil rakyat ti udah nyadi ahli parlimen. Awakka sida ti diberi nuan autoriti untuk milih, untuk nentu, campur tangan Tuhanlah yang bekerja. Setiap sekali di jabatan Parlimen kami Tuhan diangkat ke nuan, dia meh nuan bekerja, dia meh kuasa nuan dicurahkan. Tuhan, ampun ke menua kami. Kasih ke menua kami. Angkat ke baru menua kami pulai ngagai sedia kala awak ke iya ti ngambi autoriti ba endur ti patut. Terima kasih Tuhan, kami nyerah ke setiap utai ti nyadi, setiap utai ti digaga ngagai jari Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Dalam nama Jesus kami dah bersampi. Amen. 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 Hallelujah Jesus. Oh Jesus. Rabashiki Rabal Jesus. Kami besampi ke menua kami baka Sarawak Jesus awak terus dalam nuan semua yang in control dalam nuan Jesus. Enggau darah nuan awak kumpul kami cuci kami awak cover nuan dari kami semua penyakit baka delta baka lambra baka covid semuanya dalam nuan nuan akan protect kami all Amen. disease. Hallelujah. Jesus kami bersampi our frontliner yang dekat ubati orang ti orang ti kena penyakit tu awak terus bisi kekuatan penemu awak nuan terus melak enggau sida apai awak terus sida dalam dalam tenaga nuan ulih ubati orang enggau jaga orang kami nyerah ka pemimpin kami apai awak terus beri penemu awak sida ulih cekap awak sida ulih buat decision yang laju awak ulih nyelamat Yes, Lord. apai awak ulih bebas dari semua tu tu awak yes. Darah nuan ulih cuci semua penyakit tu apai semua we in control in your name Jesus semua tak mustahil bagi nuan apai Amen. Jesus kami juga minta ampun ti kami menua kami bisi nelih kati nuan apai baka nuan sida yang yang kalau kutuk ke bangsa nuan ti dipilih nuan baka Israel besampi nuan apai Awak nuan terus beri semua in control in peace pan menua kami apai. Haleluya. Terus samping nuan apai. Bukai aja menua kami enggau menua-menua ti bukai baka dok Afghanistan semuanya samping nuan apai. Kasih ke anak nuan mega apai. Kami mega rindu dalam nyembah nuan agi apai. Begumpul kami nyembah nuan. Awak tuan terus enggau darah nuan. Nyuci semua nya penyakit. Amen. Semua apai. Hallelujah. Apai kami sudah sampai dalam nama Jesus Kristus. Amen. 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 Haleluya. Haleluya Jesus. Tuhan terima kasih sekali lagi ke lemai tu. Kami ngemaruh ke diri, kami bersurat ngagai nuan Tuhan. Kami bersampi nyerah ke gereja-gereja ba menua kami Sarawak enggau ba menua kami Malaysia tu Allah Taala Tuhan kami besampi lalu ukai Tuhan ketegal pandemik tu Tuhan Jesus ngasuh gereja kami nak mansang ukai ketegal pandemik COVID tu Allah Taala ngasuh gereja kami nak maju tang kami besampi Tuhan tang awak kena terus ngering ke semua bala ketua-ketua gereja ketua-ketua semua Tuhan dalam semua pastor kami bersampi mereka dari Nuan. Indah sida ke melayani Tuhan ukai mudah untuk sida yang melayani enggau tempat ti kusung enggau tempat ti nadai orang Allah Taala lebuh sida iya bejaku. Tuhan kami bersampi beri sida iya pengering lalu beri sida iya kekuatan ti datai ari jari Nuan. Tuhan kami bersampi Tuhan kami bersampi engka ke diatu Tuhan ari segi duit ringgit penatai pemisi gerija ba seluruh Sarawak enggau Malaysia tu Tuhan mungkin nadai utai Tuhan laban orang nadai datai semua nadai utai lah Tuhan kami besampi kami minta nuan Tuhan awak ke nuan ti ngemenuhka semua nama utai ke keperluan dalam semua gerija Tuhan bukai semina ba tubuh ataupun ba bangunan gereja aja Tuhan. Tang ba dalam pengidup kami mega Tuhan Jesus awak ke nuan taja pun kami enda ngagai gereja Tuhan. Awak ke nuan terus ngering ke pengidup kami, nuan terus ngering ke semangat kami. Tuhan terima kasih awak ke kami tetap setia ngagai nuan taja pun nama utai ditempuh ditujah dalam hidup kami. Kami bepanggai ngagai nuan awak ke sampai ba garisan ke penudi Tuhan kami setia sampai ke penghujung ya. Terima kasih Tuhan. Kami bersampi menyerahkan sekali lagi gereja-gereja ba seluruh Sarawak, Malaysia ngagai jari Nuan. Nuan caput tangan, Nuan enggau kami semua. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Jesus kami ada bersampi. Amen. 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 Haleluya Jesus, haleluya Jesus. Tuhan Tuhan kami Tuhan Jesus datai ngagai Nuan Tuhan. Kami ngenduk Tuhan enggau ati ti baruh Tuhan. Kami nyerah ke Tuhan gereja kami CBC tu Tuhan Jesus ngagai jari Nuan Tuhan. Kelebih agi Tuhan nya Tuhan setiap iku bala raban Tuhan Jesus awak ke Nuan Tuhan deka terus mungkur kami Nuan deka terus bisi enggau kami Nuan nemu Tuhan Jesus keadaan ti diatu Tuhan oh, laban semina Nuan siku aja ti ke pengering kami ti ke penguat kami Tuhan Jesus. Kami menyerah ke Tuhan semua ti iku kami ngagai jari Nuan Tuhan semua bala raban CBC ngagai jari Nuan Tuhan Jesus. Enda milih biak tuai Tuhan Jesus semuanya Tuhan Nuan deka terus nyaga Tuhan. Dan mega Tuhan kami nyerah ke Tuhan enggau norma ti baru tu Tuhan Jesus. Lebuh kami datai ngagai Nuan Tuhan Jesus awak ke Tuhan semuanya Tuhan enda ngubah ati kami enda ngubah pengarap kami Tuhan Jesus. Tang Tuhan awak kami deka terus Tuhan belajar deka terus kering datai ngagai Nuan Tuhan Jesus. Nyerah ke Tuhan semua bala raban Tuhan Jesus sekali agi ngagai jari Nuan Tuhan. Lebih agi Tuhan nya bala pastor kami Tuhan Jesus. Setiap-tiap iku pastor kami Tuhan, bala ketuai kami Tuhan Jesus, bala-bala ketuai house group juga Tuhan Jesus. Kami nyerah ngagai jari Nuan Tuhan. Nuan ti deka terus Tuhan nyaga ti iku bala pastor Tuhan. Ngena norma ti baru Tuhan, Nuan meri runding ti baru, meri penemu ti baru Tuhan Jesus ti datai ari Nuan. Kami percaya Tuhan nadai utai ti enda ulih Tuhan Jesus dikereja Nuan. Sentang Tuhan awak kami ngereja semuanya nitih ke peneka Nuan. Bepanggai ba Nuan siku aja Tuhan Jesus. Itu orang ti lemi Tuhan. Nyerah ke mega Tuhan semua bala semua bala praise and worship Tuhan Jesus. Lebuh setiap ministry Tuhan Jesus dibukai Tuhan bala tadika Tuhan Jesus. Semuanya Tuhan kami nyerah ngagai jari Nuan Tuhan. Awak semuanya enda nitih ke keadaan dia tu Tuhan. Tang gereja nya Tuhan Jesus deka terus dikena, deka terus tegap dikena kami Tuhan Jesus. Nyerah ke mega Tuhan gereja tu sekali lagi bala raban Tuhan Jesus awak ke nengah setiap semua ti nyadi tu Tuhan, setiap semua keadaannya Tuhan Jesus enda ngacau, enda nurun kaki Tuhan Jesus pengarap kami Tuhan Jesus. Kami nyerah ke Tuhan Jesus semuanya Tuhan Jesus ngagai jari Nuan Tuhan. Oh ke Nuan terus mungkur seluruh gereja, seluruh bala raban CBC ngagai jari Nuan Tuhan. Kami engkah, kami manggai ke pengarap kami, kami dekat terus berkering ketuai bepanggai ba Nuan siku aja Tuhan. Oh ke setiap bangsa, Setiap menua kami Tuhan deka terus Tuhan dikerembai nengah gereja CBC tu Tuhan Jesus. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Nuan Tuhan Jesus kami dah besampi. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah Jesus. Hallelujah. Sis Nain. Haleluya. Terima kasih. Haleluya Jesus. Amen. Ke Nina kami. Awak keluar ngiring ngebiang semua sida Tuhan pi hari lutur bala UBC enggau semua orang ti gawa ba hospital enggau bala polis bala sedadu Tuhan bala rela nuan nyaga sida bungkus sida ngena kuasa darah nuan Tuhan bungkur sida ngena sayap nuan Tuhan awak ke nuan ngiring ngebiang sida Tuhan nyeliah ke sida taja pa sida besemak enggau orang ti sakit baka Tuhan tang nuan ngenyauh ke sida ari penyakit nya. Sida diberi pengerai, diberi kekuatan, beri ati sida ti sabar Tuhan lebuh sida ngintu nyakau mata orang ti sakit. Tuhan baik iya lebuh penyakit Covid ke diatu benung nyerang menua Sarawak tu Tuhan, menua Malaysia mega Tuhan. Awak ke nuan ngiring ngembiang semua sida ke nyadi peninga meri penyabar ke sida, meri kekuatan tubuh fizikal sida runding sida Tuhan. Awak kena Tuhan jadi ke terabai semua sida ya. Lindung ngayu sida ya dalam semua pengawa kita kerja sida lebih agi sida ke yang malam Tuhan. Bisi sida ti kerja 24 jam. Nyaga mata semua rakyat ti dalam Malaysia tu Tuhan. Enggau semua dini-dini endur. Tang nuan Tuhan bisi nyaga sida ngelindung ngayu sida dalam semua pengawa. Ku meri terima kasih Tuhan kami nya uh, nyembah nuan nyerah ke nuan ngelindung ngayu semua kami mega semua sida ti nyaga mata ke semua uh, Sepital dalam sepital dini-dini endur besebelah jalai sida ti gawa ngempang dini-dini endur laban penyakit baka diatu Tuhan ke majak ngeretai. Tang nuan Tuhan ti nyaga mata ke sida nadai utai ti nanggul nekul sida Tuhan dalam ngereja semua pengawa. Kami serah ke semua tu ngagai jari nuan dalam nama Jesus Kristus Tuhan penyelamat kami. Amen. Amen. Sis Anyin besampi ke nembiak ke besekula, sida ke sekula rendah, sekula menengah, sida ke beuniversiti, besampi ke sida iya awak ke dalam musim pandemik tu mega awak ke lebuh maya sida belajar online Tuhan mega meri penemu ba sida iya. Sis Anyin. Tuhan, Apai kami ti di serega, terima kasih Tuhan malam tu kami datai ngagai nuan Tuhan Jesus. Nuan Tuhan Jesus. Tuhan, ku besampi malam tu Tuhan Jesus, nyerahka bala anak Tuhan, sekolah menengah, sekolah rendah Tuhan Jesus, baka enggau bala pelajar ba U mega Tuhan Jesus, ba kolej Tuhan. Awakka nuan Tuhan, sida iya Tuhan, nong lino nong ngayung bala anak Tulung bala anak-anak kami Tuhan Jesus sida ti besekula. Tuhan ti sida belajar. Jesus aku besampi Tuhan. Awak Tuhan Tuhan Jesus berkat main ti dikena sida iya mega Tuhan Jesus. Tuhan ada penanggung juga. Tuhan Jesus. Awak kena terus mungkur sida enggau pengerai mega Tuhan bala anak-anak. Yes. Jesus. Yes, Lord. Amen. Yes. Tuhan. Awak ke Tuhan Jesus. Oh pemanah nuan terus enggau setiap iku sida ya Tuhan Jesus. Amen. Tuhan, Tuhan Amen. nyaga nuan nguta sida Jesus. Haleluya Tuhan Jesus. Oh, terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus bersampi. Amen. Amen, amen, haleluya, haleluya. Terima kasih Apai ke pemanah nuan, nuan ninga setiap sada ati kami, nuan ninga setiap ati kami Tuhan ti nyerah ke diri ba nuan. Tuhan nuan dulu nyaut setiap sampi kami Tuhan. Nyalai malam tu Tuhan kami seati Tuhan. Oh nyerah ke sama semua sampi kami tu ngagai jari nuan. Kami percaya Amen. Nuan ti nyaut semua utai tu Tuhan. Amen. Kami enda ulih ngereja ke tu ngena pengering kami Tuhan. Ya. Tang kami Ya. percaya Roh Kudus Nuan ti ngereja semua iya Tuhan. Amen. Nya alai Apai awak ke kami terus. Bepanggai belempai ba nuan. Oh haleluya Tuhan, terima kasih Tuhan. Ku mega terus nyerahka Daniel enggau anak-anak iya ngagai jari nuan apai. Tuhan, awakka nuan meh Tuhan ti ti ngeraika sida iya menyanak Tuhan. Amen. Sampi Tuhan, awakka nuan mega Tuhan dalam Amen. Dalam nama Jesus. Beri sida iya pengelantang ati. Shalom nuan Tuhan ti enggau sida iya sebilik Tuhan. Aku nemu Tuhan taja pen sida iya Tuhan dikena masa ti gerai tu Tuhan. Tang lebak kami teperansang Tuhan meda Daniel Tuhan agi tetap Tuhan meri berita manah nuan Tuhan ngagai ngeringka pengarap kami Tuhan. Nya alai apai nuan meda ati iya Tuhan. Meda dalam situasi iya Tuhan. Nya alai kami besampi Tuhan. Nuan Tuhan Tuhan ti ngeraika sida iya menyanak Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Pia mega enggau setiap iku kami Tuhan. Awakka Nuan terus ngelindung ngayung kami, Tuhan. Lebuh maya kami keluar masuk ari rumah, lebuh maya kami bejalai, lebuh maya kami beli ke barang. Tuhan lindung kami, jaga kami, mata kami, Tuhan. Awakka kami, Tuhan, oh haleluya diseliahka ari kubit tu, Tuhan. Indah mega, Tuhan, kami nyadika garam enggau penampak Nuan, Tuhan. Manchar, Tuhan, ngagai setiap ngagai setiap orang ti ngelingi kami, Tuhan. Oh haleluya Tuhan, saut kami. Oh saup kami Tuhan dalam kami ngereja ke semua nya Tuhan. Terima kasih Tuhan ke malam tu Tuhan. Kami nyerah ke setiap bala menyadi kami tu sekali baru ngagai jari nuan. Setiap mak-mak ti berat deka dilempung ke nuan. Setiap sida ti bisi nap tu bepengerai nuan deka ngerai ke sida iya Tuhan. Oh enti bisi nyema ati sida penuh enggau Tuhan tusah ati nuan Tuhan deka meri pengaga ati ba sida iya Tuhan. Awakka lebuh maya kami tinduk kami tinduk enggau jenak malam tu Tuhan. Awakka lebuh maya kami dani pegila Tuhan kami terus ngemesai ngeninggika nama Nuan siku aja. Terima kasih Apai, kami nyerahka kelas kami tu ngagai jari Nuan. Awakka Nuan Tuan terus memberkati kelas kami tu Tuhan. Lalu kami terus beakar, beurat, betumbuh di dalam Nuan siku aja. Terima kasih Apai, di dalam nama Nuan Tuhan Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. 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 Terima kasih semua. Tuhan berkat. Tuhan berkat. Sama-sama. Okay, bye-bye. Bye. Bye, bye-bye. Tuhan berkat. Kan nak nak aku nak nemu cerita sida Daniel ngagai aku. Oh. Laban dia dudi masuk. Oh. Ni Daniel dah agi bisi ditu deh. Ah, bedau, bedau. Oh nya. Pedah ke Daniel. Aku punya ujung maku semadi aku nya meda jari nya bisi utai nya aku nya bakal bisi nya aku. Ah. Oh. Kami kami empat menyanak positif. Ish, Nomi, Ozana, Isha enggau aku baru temu tadi dalam mai nama nya Sejahtera baru bingkah ari dia sida iya ari swab uhh nama nya ba uhh klinik kemari nya ditemu tu nganti nganti nya lah tu nganti orang call iya mekeni tapi sida iya bisi madah dalam mai Sejahtera ngasuh nya lah ngasuh uhh ti bisi utai call ka apa apa ka bisi madah tapi nganti call aja lah tu. Ni indai Nana deh. Indai Nana dia uhh hari nya udah test hari nya okey negatif tapi dia tapi dia tu okey ke iya peda ko. Oh ke dia lah kita sebilik berumah. Au agi berumah ditu. Oh tadi ka. Ya. Au tadi. Mm. Nadai gejala lah kan? Aku rinya hari satu rinya memang aku ulih angkat. Eh satu memang aku nang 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 pedis semua tubuh nang ulih angkat semua memang sakit lah. Oh, udah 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 vaksin magang kita nah. Yalah udah kami ada bini ku udah sudah anak ku bedau. Oh, pia. Nak ngawak lah menang. Sudah apai ku okey. Negatif, apai ku negatif, indai ku negatif, enggau menyet ku kindu sama ga. Negatif tidak ya. Hari ni dah hmm. temu lah. Hari ni ni penatainya kah? Ha. Hari ni namanya ah, hari ni ini boleh boleh kluster ini. Nadai nadai nemu nya kluster datai hari ni. Laban aku kena nya hari satu meh nya deh. Oh, ba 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 kerja lah. Ukai ke kerja meh nya aku. Ngirup ai nyiur. Aku cuti meh nya. Ah, ya. Anyur muda manah nak, ya penting kuat kita besampi yang penting be positif lalu kuatkan antibody lah bala anak-anak. Vitamin C nya, nemu vitamin C nya. Ya. Kamu ketuk? Ni? Ah ya ya. Ah ya. Ai nyiur, ai nyiur. Ai kelapa. Aku suba gawa PPV KL. Nya amat empa selalu nguat antibody. Anang irau lah Tuhan ya. Tuhan bisi. Nadai Tuhan ngelengkapka kitai. Ya. Kuarantin 14 hari lah nai. Au, kuarantin 14 hari. Nentu nemu lebuh orang mayuh sekali ke di rumah ke dia baik ngagai pusat kuarantin enda temu lah. Ya, enda nemu. Laban tadi aku bisi call Dr. Susan nya madah laban diatu sanu laban mayuh orang diatu dah positif ku iya. Diatu sida iya mungkin sibuk kini ku iya call ngagai sanu, call ngagai tu, call ngagai tu ku iya mungkin nunggu hari lah ku iya. Kira penya tadi madah kemaya. Enti ba rumah aja manah agi ga. Ya, laban enda begulai enggau ai garam lah, ai garam nemu ai garam enggau listerine nya. Selalu kumur. Ha, ya. Bisi orang bebeli ke barang kita ni. Bisi orang cukup cukup barangan kita dia. Cukup cukup bisi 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 bini beli barang kayak tadi bisi bisi. Hmm. Madahlah kami tu semak ditu dah. Ti bisi apa-apa keperluan. Madah. Au. Kalau ngasai ke sebab kami sebab kami main ini sebab gaya. Au. Take care lah, take care. Ya. Tuhan memberkati setiap ikut kita. Ambil inisiatif lah, ni jalan mesti ka berkumur, basuh, sanitize selalu. Kadang tu ya positif ya dalam masa satu hari positif baru dah. Ini yang paling penting. Kasih bala budak. Okey, ngajak pastor. Aku nak nemu cerita. Okey. Ngau alat telefon kan nanya. Ya aku heran. Wah. Aku rugi masuk. Okey. Take care. Okey, bah. Tuhan berkat semua. Selamat malam. Bye. Bye. Bye.